Ia somaina anga Nokgipa Isolko changsatai mitela. Dake an·ching ring·achiba, dokadamachiba Isolko mitelenga aro olakkienga. Isolni kattarangko knachiba an·ching Isolko olakkiangna. Dingtangmancha somaini bako anga ia nambegipa somaini bako angko Isolni kattarangko ra·bana gita ia pre-Christmas ba advance Christmas-ni somaio donataha. Dake dingtangmancha program-ko daksoenggipa committee-rangkoba aro ia somaini bako Isolni kattarangko aganna cholko on·enggipa Nokgipa Isol Jehovakoba anga mitelna gita kusi ong·bea. Christmas an·sengama an·sengja? An·sengama an·sengja Christmas? Christmas-ara basako ong·enga? Basako ong·gen Christmas? Dei, agan itini. Christmas basako ong·gen? Ha? 25 December-oma? Gimikan bebe ra·ama 25 December ong·gen inba? Christmas-nade an·chingni gisik ka·tongo katchaani aro an·ching ka·srokanirang dingtangmancha donga. Skango chonmitingo an·tangtangba namen kusi ong·a. Ripengskarangming rona aro chola ba·ra, juta gitalrangko ganna gita namen kusi ong·a. Christmas injokone bilsio changsasan re·baengani gimin. Aro Christmas ong·oba ong·jaoba, aro an·chingni nangchongmotgipa, dakna nanggipa ong·anini gimin, ia Christmas-ni somoiode, sing·kariani somoiode an·chingara maikobade daktelna aro man·telna skani an·chingni gisiko donga. Dake ia Christmas-ara an·chingni Kristian bebe ra·anioba aro a·gilsakni gisepoba namen dal·batsranggiparangoni ge·sa ba mingsa maniani olakkiani ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Dake somaini bako je sastroni bakrangkon da·sio an·chingna an·chingni abitangchi nogipachi poraiatachim, ia sastroni kattarango pangchake anga Isolni kattarangko kan·dikdik na·simang baksa chanchirimna ra·bana gita sikbeenga. Anga Dingnaparao changgni changgittam joljol ong·engaha, da·ona kingkingde Isolni kattarangko aganpraka. Chong·motan Christmas-ni somoio agana. Ada baita chang ong·engen koi pre-Christmas Dingnaparao ong·eta. Changgittam ong·engama, baita changsa ong·engjokkai. Ia angani ma·sijajok, indiba angni uia dipet, angni donga dipet changgittamna kingking anga cholko man·enga. Dingtangmancha Isolko mitela. Dake ia somaini bako, an·ching Christmas-o da·sio an·ching Isolni kattaoniko poraiataha. Salaramoni senggipa mande sakgittam uamang salgio askienako nike, ua askiko ja·rike, uamang jokatgipa Jisu Kristoko grongna, olakkina, aro uamangni ra·bagipa boksisrangko on·na gita uamang re·baahana. Dake ia somaini bako an·ching bang·bata somaion an·ching iako aganritingbaani gita sastrode an·chingna aganja. Badita sak ua senggipa manderang, ua manderangara badita sakchim, an·chingna sakgittam ine agana. Sastrode sakgittam ineba aganja. Indiba on·anirang, gift, ino minggittam donga. Skanggipa gift-ara sona, gnigipa gift-ara kunduru ine agana, gnigipara mur ine agana. English-o an·chingna gold, nikode myrrh ine agana, nikode frankincense ine agana. Unigimin anga ia somaini bako na·simang baksa, Christmas-o ia senggipa manderangara sawarang, banoni, aro mai dakgiparang ong·achim, kan·dike niatna gita sikenga. Aro uamangni ra·baenggipa gamchatgipa bosturangara maia, aro maini gimin, aro maia miksonganirang donga. Iani gimin kan·dike na·simang baksa chanchirimna ra·bana gita sikenga. Anga ia Christmas-ni gimin chanchibeengachim, senggipa manderangara sawarang inemna anga chanchibeengachim. Biming mingaba dongja. Indiba an·chingni aganritingbaani gita tradition ine agangen. Aganritingbaani gita uni bimingrangko minge seanirangkoba nikgen. Anga gisik ra·chakja indiba saksani gisik ra·enga Melchior inemna aro badiniba badiniba biming minga. Indiba sastroko janapa dongja. Indiba aganritingbaani indake golponiko an·ching knana gita man·gen. Aro ia manderangko an·ching niatgenchim ong·ode, uamangni origin-ara banonichim. Iani gimin an·ching niatgenchim ong·ode, uamangara East-oni, salaramoni ine an·chingna agana. Indake maikai bisongara salgio askienako nikaha. Aro maidake salgio askienako nikon jokatgipa chigen ineba bisongara uiachim. An·ching iani gimin, haida sastroderango dongja, indiba an·ching uamangni ra·bagipa gift-rangni giminde an·ching kan·dike nikna gita man·gen. Iarangni giminba an·ching nianggen, una skangba an·ching Isolni kattarangchiko nikna skang, hai an·ching Isolo bi·na ne, hai bi·na. Salgini Isol, chinga nang·ko mitela, ia antam ka·sinbegipa bako chinga nang·ni kattarangko chanchirimna gita siengon, na·a chingna patianiko on·china. O Gitel Apa, chinga nang·ni atchiani sal aro tarikrangko exactly ma·sijagenchim ong·omangba, na a·gilsakona chingni janggirangko jokatna re·baaha ine chinga bebe ra·a. Aro Gitel, chinga je sal somaiko na·an atchi chong·motaha ine chinga uie ma·sie manigenchim ong·omangba, Gitel, uarang nang·ni atchiani sal gita chong·mot ong·anide chinga aganna gita man·ja. Indiba Gitel, ia somaini bako chingni uina nanganiara, maini gimin na·a a·gilsakona re·baachim, aro maina na·a mandepile ia a·gilsako atchiachim. Indake Gitel, chinga chong·motgipa nang·ni atchiani aro Christmas-ni salko chinga uina gita nanga. Uni gimin Gitel Apa, ia somaini bako na·a chingna uianiko on·china, tom·dilenggipa manderangna na·a patianiko on·china, jedakode chong·motgipa nang·ni chingona re·baaniko chinga ma·sie, maikai chingni gisik ka·tongo chinga nang·ko mande ra·e aro nang·na rasongko on·e janggi tangpronga gita man·gen. Na·a dakchake patianiko on·china, ia tom·anio aro ia nambegipa kattako nang·ni nokkolchi ra·baengon patianiko na·a sakantina nang·ni nokkolni on·china ine Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Anga seng·gipa manderangni gimin indake aganna gita sikenga. Sawarang ia seng·gipa manderangara? Ia seng·gipa manderang ine agana, uko English-o Magi ine agana. MAGI, Garochide Magi ine agangen. Uni gimin ia manderangara, ia katta, ia manderangara banoni ong·achim? East ba salaramoni ine agana. Salaramoni inesa Sastroba an·chingna agania. Badiaoni, badia salaramoni, bachipakni, aro badia country-oni, uko darangba uija, ne? Indiba ua salaramoni salgio askianiko nikaha ine agana. Ia Magi ingipa, Magi ingipa kattara, uni original root word-ara ong·katbagipa, uko agangipa kattarangara banoni ong·bachimna, iara Persian-oni ong·bana ne, Persian kattasa ne iara. Persia inode, ancient Persia ine agangenchim ong·ode, uara Middle East-o donga. Da·oni modern Persia-ko agangenchim ong·ode, uara Iran-ko miksonga da·ode. Iran-ara bano donga, Afghanistan, map nikgenchim ong·ode, Afghanistan aro Pakistan nangchapgrike border-o uamang donga. India-oni bang·e chialja. East-ni manderang ine agana. Ia Magi ingipa, Magi ingipa kattaonisa magic ingipa kattarang ong·bana. Magic-ara talent ba changa sapani, uie ma·siani seng·ani. Jer magic mesokgipa manderangara mai daka? Jekoba dakenba bisongni jeni bimangonaba uko bikote mesokna gita man·a. Dake changa sapani, changani sapani, aro seng·aniko mesokgipa mandekon magic man ine an·ching agana. Indake ia Magi ingipa kattara seng·gipa manderang, uigipa manderang ine an·ching agana. Aro uamangkora raja sakgittam ine. An·chingni aganritingbani gita aro traditionally an·ching bebe ra·ani gita sakgittam ine bebe ra·a. Indiba Sastrode sakgittam ine aganja. Indiba maini gimin an·ching sakgittam ine bebe ra·a? Eba gift bisongni on·ani minggittam dongani gimin sakgittam ine an·ching bebe ra·a. Indiba Sastrode sakgittam ine aganja. Uamangara banoni ong·achim, uamangara Persia-oni rajarang ine agana. Indake dingtang dingtang poraiangode an·ching dingtang dingtang manderangni theory-ko agananiko an·ching nikgen. Mitamde India-oniba saksa dongana, banoniba saksa dongana ingiparangko nikna gita man·gen. Indiba iarangde Sastro janapa dongja, aro uamangde an·ching ong·chongmota ineba aganna gita man·ja. Indiba ia somaini bako anga mingsako indake aganna gita sikenga. Ia manderangara banoni ine aganchimde ian Persia-oni, uamangara Zoroastrianism, Zoroaster-ni saksa, chong·motan uamangara Zoroaster saksa torom ba ge·sa ong·achim. Uano bebe ra·giparangoni mandesa ong·achimna. Maikai uamangara salgini askiko nikahana? Aro maidake uamangara jokatgipa atchigen ine bebe ra·ahana? Ia Zoroaster-rangni bebe ra·ani gitaba, Jihudirangni bebe ra·ani gita apsangrik ong·a ine agana. Uamangara, uamangni bebe ra·anioba katchinik agansoanirang gnangchim ine agana. Chong·motan jokatgipa atchigen, salgio askinagen, aro jokatgipa atchigen inenba uamangba bebe ra·ana. Uni giminsa, ia seng·gipa manderangara salgio askinako ua somai nikaha. Jisu basako atchiaha, Iani giminba an·ching date-rangkoba tik-takba ma·sija ne. An·chingni da·o December 25-o manigiparangkode gipinrang agana. Iade Romrangni dongipa salsa ine agana. Romanni Isolko, sun god-ko olakkiani somaisa ine agana. Jeba ong·bo, an·ching Isolkosa olakkienga. Chong·motgipa Isolni atchianikode an·ching uija. Indiba saksa sandinigipa agana, Jisu Kristo 17 April 6 BC-o atchina nanga, inesa agana. Mai dakenba bia indake aganachim, maina singkarini somaide Jerusalem-ode namen sina, surirangba ga·akbebea. Anga maiba nikuniachim, sandienba video-rangko niengachim. Singkarini somai namen sina. Indake mes nirikgiparangba ua patalo dongachim ine agana. Mes nirikgiparangara basako dongachimna pataloara uamangde dingkari sokbana skang. Spring season-onisa bisongde a·palona mesrangko mochimengenba, uchi September jaona bisongara a·palo dongana. Indiba September ja badia ong·ode, November ong·ode, bisong songona gakatgnok, mesko a·palo donjagnok. Uni gimin ia timing-rangko, somairangko niatgenchim ong·ode, Jisu Kristo December-ode atchija ine agana. Aro Chronological of Jesus ingipa lekkako poraiengachim, unoba dingtang dingtang theory-rangko agana, unora maiko agana, an·chingni mongsonggipa tradition-o an·chingni agangitinbani bebera·anide January 7 aro December 25th-kon jaksiote agana. Tik ong·e agana gita man·ja. Indiba ia somaini bako, ia sninggipa manderangara askiko nikanira uamangni toromo indake bebera·ani donganini giminsa bisongba jokatgipa atchigen inenba ua salaramoni chel·begipa a·songoni uamang ia Jisu Kristoko ia Christmas-ni somaio grongna gita re·baaha ine an·ching nikna gita man·gen. Da·o ia manderangara banoni re·bachim, uamangara Iran a·songoni re·bagenchim ong·ode Iraq-koba bate re·angna gita nanggenchim. Jeon Isol skanggipa mandeko ua biapo dakaha, tariaha. Indake ua manderangara more than a 900 miles ine agana. 900 miles-ko anga kilometer-ona dakate niengachim. Unora baita ong·ana 1448 kilometers ong·a. 1448 aro baitaba point dongkuenga. Indita chel·ako re·bana gita uamangara an·tangtangko tariaha, salgini askiko nikenba. Da·o chanchiate nibo, ia manderangara maini gimin Jisu Kristoko grongna gita re·baaha. Uamang jokatgipa atchigen ine uamang bebera·aha. Aro ia jokatgipara a·gilsakni manderangna ong·gen ine uamang bebera·aha. Indake uamang skangde gari gora dongja. Da·osa America-onaba 24 hours sokenga. Kanta 24 soka. Indiba chanchiate nibo Iran-oni, modern Persia-oni an·ching songreange nibo. Iaba tongtongde re·angjachim ine agana sandinigiparang maina a·gisi dal·gipa donga. Uamang a·gisiko songreanggenchim ong·ode ringna sikani a·sel, aro okkriani a·sel, chini a·selan sigen ine agana. Indiba uamangara da·oni Babylon a·songko ga·batenba Euphrates-ni rikam rikam re·angesa, kosak gita re·angesa, indake re·angesa, haida indake bisong re·baa, inenba saksa sandinigipa aganachim. Indita chel·gipa ramako re·angna, bisongni Jisuni atchiani somaide tik-takde sokangjaha, ine aganachim. Jisu atchiman·aha, indiba Jisu haida malam pil·enggnok, unosa uamang sokangna nanga, inenba ia scholar-rang aganachim. Indake uamang re·angengon, indita chel·gipa ramako re·na nanggenchim ong·ode, skanggipa ia manderang maiko dakna nanggen? Preparation tarina gita nanggen. Maiko tarina gita nanggen? Ramana cha·ani ringaniko tarina gita nanggen. Utna, walo tuna dongna, ba·rarangko, tent house-rangko ra·na gita nanggen. Aro unbaksanaba chel·gipa ramako re·angani gimin, ramarango namen kenanirang donggen ia manderangna. Uni gimin bisong indita chel·gipa ramako re·na Kristoko grongna tariaha ine an·ching nikgen. Da·o bisong indita chel·gipa ramako re·baanira maini a·sel? Kristoni gimin uamang re·baaha. Anga bang·e uide aganjao, short ong·e aganataigenok. Ia somaini bako an·ching chanchiate nibo, ia seng·gipa manderangara sawarang? Salaramni manderangsa. Jihudirang ong·ja. Aro Isolni okamgimin, Isolni tononggimin, Isolna dangdikna okamgimin manderang uamang ong·ja. Indiba gipin jatrangsa. ia Jisuni atchianiko uie ma·sie raja jokatgipa a·gilsako atchiaha inenba uko olakkina re·baha. Da·ode uamangni re·bamitingosa uamangara mai dakaha, uamangara Jisuna gamchatgipa boksisrangkoba una ra·baha. Ua gamchatgipa boksis uamangara rajarang ine agana. Re·baengon uamang sakgittamde re·bajaengnaba donga. Bang·a bini kotokrangko rimesa re·baengnaba donga. Indake uan re·baengon mai dakgipa gift-rangko una on·aha? Skanggipa an·ching sonako nikna, kan·dikdik aganagen minggittam ia gift-ni giminba. Sonaara maia? Jisuni atchiani somoio uamang gamchatbegipa bosturangko ra·baha. Ia gamchatbegipa bosturangara, gamrangara maiko miksongachim? Aiao inmanpile Jisu Kristoni janggi tanganio related ong·aira dal·a miksongani donga. Skanggipa an·ching sonako nikna. Sonaara a·gilsako silgrakrangoni ge·sa gamchatbatsranggipa ong·a. Sonako maigita toa? Gam gnanggipa gita toa. Aro maigita tonga? Bil, authority gita. Bil gnanggipa, saksa sason ka·gipa gita toa. Saksa aro maigita toa? Raja gita, kingship ine agana. Raja gita toa ine an·ching nikna gita man·gen. Ia sonakoara skangni salrango mai dake jakkalna, sonakoara Jisuni somoi, Moseni somoiora mai dake jakkala, kamalrangni cholani gananioba uarangko kochapachim ine agana. Aro uamangni ganenggipa nike ba·ra ja·tio sonako tekachim ine agana. Uara uamangni ramarion gam·achim ine agana. Aro je chelo bisongni pa·ani rong 12 gnangchim, uaba sonani kildingchi uko kochapachim ine an·ching agana. Ia sonaara maiko miksonga? Isolni represent, Isolni dongpaniko mesoka. Aro Moseni tambio, torom tambioba pakmarang, tebilrang, jakkalani bosturang gimikan sonako mesokana. Uarangara maiko miksonga? Isol ong·aniko, Isolni dongpaniko miksongana ia sonaara. Gnigipaora an·ching niangna maiko aganachim? Kunduru ingipa. Myrrh, mur ine agangen. Myrrh, an·ching nikna gita man·gen. Iara maiko miksonga? Iara banoniko man·a, ikora boloniko man·ana. Myrrh ming frankincense ingipakora boloniko man·a. Ukora man·na gitara maiko dakna gita nanga? Uara bolko matatesa, bolko den·esa, uni sekkiko singsolatesa, uara jok unosa uko chimongana ine an·ching agana. Ukora mai dake jakkalachim, uaba toromo, ba toromo janggi tanganio related ong·gipa ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Ukora mai dake jakkala, toromo chachat gita uko so·a, aro uko similatna gita jakkala ine agana. Da·o nang·ni ba dongchakgipa room-rango maiba senggipa bibalrang donggenchim ong·ode uko so·aton ia bibalrangara rang·sanan gimanga aro similani bibal gita gapa ine agana. Da·o ia a·gilsakara an·chingni dongchakenggipa chongipa room gita ong·a. Jeon namgijani sengani gapgipa biap ong·a. Ia similani bibaara ia Kristoni a·gilsako donganiara, re·baaniara, ia senggipa a·gilsakni bibalko gimatna aro senggipa a·gilsakni namgijagipa bibal, namgijagipa obostao janggi tangenggipa manderangna similani namgipa fresh air-ko on·na re·baa gita Kristoni atchianira ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Gittamgipaora, iara maiko miksonga frankincense ingipara, iaba apsan daken boloniko man·ana. Ia bolrangkode Arabni a·songosa man·ana, Arabosa man·a, badiaba Africarangoba man·a, ro·ongraragipa a·briosa ua bolrangde cha ine agana. Indake iakora, ukora mai dakna gita jakkala, ia bolni sekkikoara, basakobade gipin to·rangming nongenba, ukora matgipa an·chingni be·enrango matgipa parirangko namatna gita uko jakkala ine agana. Indake ia toko aro kamalna to rona gita, jensalo Daudko raja ong·na gita okamechim, unon ua toko roenba uko raja songa anoint ka·na gita jakkala. Indake an·ching iako an·ching niatgenchim ong·ode, sonaara jensalo ua senggipa manderang re·baengon uamang minggittam on·anirangko ra·baha. Aro frankincense ingipara Jisu Kristoni sianikoba miksonga ine agana. Uko sigipa manderangnaba jakkala ine agana. Nikodemusni Jisu Kristoni siani somoio bia 100 pounds frankincense-ko Jisuna ra·bana. 100 pounds-ara baita ong·a? Monsa kg 5 aro baitaba ong·achim. Uko Jisuna pa·na ra·bana. Sigimin mandeni be·en uko pa·genchim ong·ode, ua sigipa mandeni soaniko aro be·enni soanganiko ua champenga ine agana. Indake siani symbol ong·achim. Indake ia somoini bako anga indake aganna gita sikenga, minggittam gitrangni gimin. Ia manderangara Jisu Kristoko grongna re·baengon uamangara jakare re·bajaha. Uamang uiaha Jisu Kristoan sonani miksonganira mande Isol ong·a. Jisu Kristoan bilgnanggipa Isol ong·a ine uichongmote uamang Jisu Kristoan olakkina krachongmota inenba ua gift-koba, on·anirangkoba Jisuna ra·baaha. Aro Jisu Kristoan, Jisu Kristoni janggi tanganio ia similgipa bibaara ia a·gilsako namgijagipa manderangna namaniko, jokataniko, similani biba gita on·na gita Kristoan re·bagipa ong·a inenba mesokani ong·achim. Aro gittamgipao uamangna ra·baenggipa gift-ara Jisu Kristona, ia gittamgipa gift-ara Jisu Kristoan ia a·gilsako uni sianichi, uni matanichi, uni doka man·anichi mandena jokataniko ra·baa ine miksongani ong·achim. Jedake ua bol matjagenchim ong·ode, uni sekki ong·katjagenchim ong·ode, ua mandena maming jakkaltoaniko on·jachim. Jisu Kristo a·gilsakona re·bae an·chingni janggina ua dokako man·jagenchim ong·ode, ua sa·dikjagenchim ong·ode, an·chingni janggina jokani dongjachim. Uni giminsa ia Christmas-ara da·alo an·chingo duk ga·akenggiparangna, ia gimaenggipa a·gilsakona jokatna gita an·chingona re·baaha. Uni giminsa ia somoini bako an·ching Christmas-ko manienga. Aro Christmas-ko maniengon mitamrang chanchia, Garorangni maniani cha·ae alani inenba ma·sia. Indiba Christmas-de cha·ani ringani ong·ja. Indiba jokatna re·baanisa, angni nang·ni papna. Uni gimin ia Christmas-ni somoio na·ara da·alo maiko ma·sienga aro maidake na·a ia Christmas-ni gimin chanchienga? Christmas-ara an·ching kusi ong·e roani, chrokani an·senganisan ong·ja. Beben an·chingni kusi ong·na nanggipa angni papko jokatna re·bagipa Kristo atchiaha. Iasa an·chingni uina nanganide ong·gen. Uni giminsa an·ching ia Christmas-o Isolko olakkienga. Isol na·simang sakantina pattichina, nambegipa bang·begipa chu·ongpa ong·jaoba Isolni kattarangko na·simang aganna gita cholko man·anina, anga Isolko na·simang sakantiko mitela, Isol sakantina pattichina, mitela.